Ania ti ikiddawam iti pammakawan, anakko? Masikogak, Tatang. Ania? Ket ibagam ken ni Robin a ta agkasarkayo. Dinak mabalin nga ikasar. Gapu ta adda met gayam asawana. Addan inkasarna, Tatang. Ay, ti awanan pay a lalaki. Ibagam ta kayatko a makasarita. Awananka iti bain, Robin. Tata, pakawanendak koma. Imbilangkan a saan a sabsabali kadakami. Ngem kastoy ti isubadmo iti kinasayaatmi kenka, ha? Sorry, Tata. Apay nga inlibakmo ti kaaddat asawam? Nagtalekak kenka. Pinamatinak a dimo lukuen ti anakko. Tata, inayatko unay ti anakyo. Diak patien dayta. Linukom laeng ti anakko. Isu a pumanawkan. Ha? Pumanawkan kunak. Maysa laeng ti agbalin nga asawa, naawatam. Ala, pumanawkan. Ket diay asawam ti dennaam. Dikan agpakpakita ditoy. Babai ti impasngaymo, anakko. Nagpudam nga ubing, kas met la kenka. Kaasi met ti anakko, Tatang. Apay koma kaasi? Saanta met a baybay-an. Tulongankayo. Adda met pensionko a pangsuportarko kadakayo iti apokok, anakko. Agyamanak, Tatang. Nakasingsingpetkayo kaniak. Kadakami iti anakko. Dinak pulos inungtan nga uray kastoy ti nagbanagak. Nasakitanka la ngaruden, sa ungtanka pay. Saan a, anak. Diak maaramid dayta. Kas iti kanayonko nga ibaga kenka, data laengen ti agbinnadang iti rigat ken gin-awa. Agyamanak, Tatang. Pabuniagam a dagus ti apokok. Dimo pagdanagan ti kuarta a mabusbos, ta siak ti makaammo. Ay na, naan-anaykan a Kristiano, apok. Nalpasen ti buniagmo. Agyamanak manen, Tatang. Awan aniamanna, anakko. Ket agyamanak met, ta pinatgam ti kiddawko nga angel ti ipanaganta iti apokok. Dakayo ti amak, Tang. Isu a no ania ti ibagayo, paspasurotak lattan kadakayo. Ta ammok met a pasig a pagsayaatantayo a tallo kada baby ti pampanunotenyo. Kuna ni Mami, dakayo kano ti nagpanagan kaniak iti naganko nga Angel, Lolo. Agpayso kadi? Wen met. Apay, dimo kayat ti naganmo nga Angel? Kayatko a ta nagpintas, Lolo. Ngem apay a dayta ti napiliyo nga impanagan kaniak? Gapu ta sika ti anghelmi iti inam. Naidumduma ti kinaragsakmi ken ni Mamim idi dimtengka iti biagmi. Ipatpategdaka unay, Angel. Sika ti inted ti Dios a parabur kadakami iti inam. Ipatpategkayo met, Lolo. Kumusta ti panagadalmo, apo? Mayat, Lolo. Nasurok la a makatawen, agturposakton iti high school. Agyamanak iti adu a tulongyo, Lolo. Agyamanak met, ta makitak ti kinasaetmo nga agadal, apo. Sapay koma ta makalpaska iti panagadalmo. Ikarik dayta, Lolo. Saankayo a paayen iti arapaapyo para kaniak. Gapu ta ammok a para iti pagsayaatak ti pampanunotenyo. Wen a, umdasen a pakaragsakanmi iti inam no matun-oymo dagiti arapaapmo, apo. Mili, anak, adda kaduak a simmangpet, ni Nanam a Dona, nobiak. Ha? Dona, isu ti ibagbagak nga anakko. ni Millie. Naimbag nga orasmo, Meli. Kasta met, Nana. Sige, ah, sumrekkayo. Millie, okay kadi la kenka no mangasawaak manen? Awan problema kaniak, Tatang. No ania ti pagragsakanyo nga aramiden, suportarankayo. Ay, pasensiakan a. Ngem kasapulak met ti katakunayna iti panaglakayko. Isu a sapay koma ta maawatannak. Apay koma a saan ngay, Tatang? Maawatankayo. Donna, agyamanak, ta kinayatnak. Asino ak koma a kundi pili iti pakirelasionak ngay ket ni bumaketak metten a balasang. Sikansa la't nailaw-an a nagarem kaniak. Nagasatak ketdi a ta kas kenka ti nagbalin a nobiak. Mannakaawat. Ngem bay-am ta apaman a makagraduar ti apokok iti panagadalna, pagsaritaantayonton no kaano ti panagkasarta. Happy graduation, anakko. Ay, kamaudian a nanak, nakagraduarka met laengen. Agyamanak kadakayo ken ni Lolo, Mami. Ay na, nakalpaskan iti panagadalmo, apok. Sapay koma ta agbalinto a naprogreso ti biagmo, apok. Agyamanak, Lolo. Addakayo latta iti likudanmi ken ni Mami. Manipud naipasngayak, dakayon ti timmakder nga amak ti nangisaksakad kaniak. Malala, diak kayat ti agsangit. Agragsaktayo ketdi ta nakaturposkan. Wen ngarud a, Tatang, mabalinmon nga ikasar ni Manang Donna a nobiam. Ania? Wen, Lolo, amangan no agpasugnod no diyo pay la ikallaysa. Wen met ngamin, Tatang. Sambutem ti panawen, ta ni mapmapanen ti tawen, Tang. Pasensiakayon, Lolo. Gapu kaniak, naitantan ti panangasawayo. Ay, saan a problema dayta. Napatpateg ti masakbayam, ngem ti bukodko a pagragsakan, apok. Ken makauray dayta a kasar-kasar, madanonto latta. Kitaem daytoy, Donna, baket. Oh. Ni, kabarbaro met a pungan dayta. Wen, inregalo ni Angel nga apokok daytoy. Adda pay naiborda iti daytoy a pungan. Basaem a. I love you, Lolo. From Angel. Nagpintas, saan kadi? Diak ammo a. Ay, wen gayam. Agbakasionta man ketdi idiay lugarmi. Segseggaan da Nanang ken Tatang ti panagawidda. Kaano, baket? Inton Sabado. Na, kasano dayta ngay ket kasangay ni Angel inton Sabado? Ania koma ita? Ngem sika, no napatpateg diay apokom ngem siak nga asawam, awan met maaramidam. Nay, apay ngay a kasta ti ibagbagam? Ammom met no kasano kinapateg diay apokok kaniak. Dimmakkel iti sidongko ni Angel, ta awan ket ngarud nabangonanna nga amana. No dimo kayat ti agawid, siak latta ngaruden ti agawid. Ay, Donna, mabiit laeng. Donna! No kasta, Tatang, nagawid nga is-isu? Ay, wen, anak. Diak man ammo iti daydiay nga asawak ta nagpasugnodsan. Imbagak la diak makaawid inton Sabado, ta kasangay ket ngarud ni Angel, ngem nagpasugnod metten. Alla, amangan met no agim-imonen diay asawam iti anakko, Tang. Amangan no pagarupenna a napatpateg ni Angel ngem isu nga asawayo. Ay, kasta ngarud met ti nadlawko. Ngem, apay koma nga agimon ngay? Ket ammona met no kasano kinapateg ni Angel kaniak. Ala ket, ay-aywenyo a, Tatang. Sige, ta awagak inton madamdama, anakko. No kasta, nakasangpetkan dita lugaryo, Dona? Wen, no napategak kenka, sumurotka ditoy lugarmi. Ngem no dika umay, ladingitek. Ngem saanak metten nga agawid dita. Ania? Uray mangasawakan iti sabali. Bye! Hello! Hello! Ay, ania ti asawak? Tang! Ania kuna ni Nana Dona? Agpaspasugnod. Diak man ammo iti daydiay a tao. Surotenyo laengen, Tatang. Inkay ay-aywen. Amangan met no ur-urayenna la ti panangay-ayoyo kenkuana. Anian daydiay a Dona? Sige, ta surotekto. Saantan nga agawid idiay lugaryo, Fidel. Ditoyen lugarmi ti pagnaedanta. Ania? Apay, adda kadi dimo nagustuan idiay balay? Diak magustuan ti ar-aramidem. Iparupam la unay kaniak a napatpateg diay anakmo ken apoko, ngem iti siak nga asawam. Dona, agpapada ti panangipategko kadakayo. Saan a mabalin ti kasta. Saan a rumbeng a pagpapadaem ti tratom kadakami. Siak a ti ad-adda nga ipateg ken pangibukbokam iti atensionmo, ta siak ti asawam. No maikarim a siak laeng ti ipategmo, sige, agsubliak idiay lugaryo. Ngem no saan, ditoyka laengen nga agnaed. Ay, saan a mabalin, Dona. Diak mabalin a panawan dagiti agina idiay balay. No kasta ngarud, diak sumuroten kenka. Agawidta ketdin idiay balay. Mandiak, basta saanakon a sumurot kenka, Fidel. Saanen a nagsubli ditoy balay ni Nana Dona, Lolo. Amangan no nakiasawa metten iti sabali. No kasta ti kayatna, awan maaramidak, apok. Apo! Apo! Ni, adda tao, Lolo. Ditoyka laeng. Innak kitaen no asino dayta. Ruben? Wen, Tata. Siak ngarud. Dandani dika nailasin a. Nabayag ngamin ti panawen a ditay nagkikita, Tata. Wen ngarud. Apay nga itaka la nga agpakita? Atiddog a salaysayen, Tata. Nabayagen a nabaloak. Natay ti asawak gapu iti sakit a kanser. Ania? Pasensiana no ita la a simmarungkarak ditoy, Tata. Aklonek, adu ti nagkurangak iti anakyo. Kasta met ti apokoyo. Ngem, dinaka metten am-ammo ti anakmo. Agparintumengak iti sangoananyo, Tata, ta agpakpakaasiak. Iyam-ammodak koma iti anakko. Nupay awan serbik nga ama para kenkuana, agkiddawak iti pammakawan. Ammok a mannakaawatkayo, Tata. Maawatanyo ti riknak kas maysa nga ama. Kayatko a makita ken makasarita ti anakko, bareng maikkannak pay iti maysa a gundaway. Ay, ala, ala, tumakderka, Ruben. Sumrekka ta kasaritam ni Angel. Iyam-ammoka kenkuana. Ngem, ne, diak maikari no maawatnaka nga ama wenno saan. Pakawanennak koma, anakko. Nagbalinak nga iresponsable nga ama. No ikkannak iti maysa a gundaway, tapno maipariknak ti pammategko kenka nga anakko, agyamanak. Sorry. Ngem diak kayat. Angel, anak, awatentan ni Dadim. Iti Saan. Diak kayat, Mami. Angel! Meli, kaguranak ti anakta. Pakawanennak koma met. Ay-ayatenka. Nabayag a nagpukaw. Dika pulos nagparparikna kadakami iti anakta. Ikkannak koma pay iti maysa a gundaway. Agsubliak kadakayo. Ket sapay koma ta mapakawandak pay. Ruben. Ko, saanka a lapdan no awatem manen ni Ruben. Total, nawayaaka metten, ta natay met gayamen ti asawana. Ay-ayatek pay laeng ni Ruben. Haanmo met a basol no agayatka latta kenkuana. Maasianak ken ni Ruben. Uray kasdiay ti inaramidna iti kallabes, sumken latta met ti asik kenkuana. Nangrunaka agmaymaysan nga agbibiag. No makitak a naragsakka, naragsakak metten a. Ngem ni Angel, saanna a maawat ti amana. Ala, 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 ta kasaritak ti apoko. Nasakit ti nakemko iti amak, Lolo. Idi kasapulanmi ken ni Nanang, nagpukaw. Ti pagrebbenganna kas ama, dakayo ti nangipaay. Isu a dakayo laeng ken ni Mami ti rumbeng nga ipategko. Angel, apok, saan a nasayaat ti agimula iti sakit ti nakem. Tay kunada ngaruden, no adda makabasol kenka ket agkiddaw iti pammakawan, ay pakawanem, tapno pakawanennaka met ti Apo. Lolo. Ala, sapay koma ta maawatam ti inam, no awatenna manen ti amam. Ta ammok a napateg pay la ti amam ken ni nanangmo. Itedta koma ti pagragsakan ti inam, apok. Isu a pakawanemon ti amam, wen? Laglagipem, saanmi nga insuro kenka a guraem ti amam. Ken uray aniat mapaspasamak, amamto latta ni Ruben. Isuda iti inam ti nagtaudam. Ne, Angel, anak. Ania daytoy inyawatmo kadakami ken ni tatangmo? Lukatenyo a, Nanang. Ala, sikan ti manglukat, Ruben, lakay. Wen, Ha? Dua a singsing? Wen, Mami. Singsing. Panawenen tapno urnosenyo ti bagbagiyo. Agkasarkayon. Ha? Ania? Diyo pagdanagan ti magastos, ta siak ti makaammo. Ti napateg, agkasarkayon tapno naan-anayon ti panagasawayo, Mami, Daddy. No kasta, maawatmon ti amam, anakko. Wen, Mami. Agyamanak, ipatpategka unay, anakko. Ket ulitek manen ti agkiddaw iti pammakawan. Pakawanendak koma met no ginurakayo, Daddy. Ngem saan itan. Pinunaskon ti sakit ti nakemko, ket duakayon ken ni Mami nga ipatpategko. Patpatgendaka met, anak. Bueno, gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti